Master Pum Pum. Hola Daisy, hola Jet. Hoy vamos a presentaros cómo trabajamos aquí en nuestra comisaría. Entonces, ¿puedo ponerme mi casco? ¡Aquí estamos! Jet, parece que es un criminal de verdad. Parece que sí. Venga, sal ya. Y sin bromas, por favor. Uy, perdón, he llegado tarde. Master Pum Pum, ¿podrías cambiar este casco por algo más policíaco? Uy, lo siento. Pues chicos, lo primero que tenemos que hacer después de detener a un criminal, tenemos que hacerle una foto. Ay, odio estas fotos. A mí me encanta hacer fotos. ¿Puedo hacerla yo? Sí, claro, ¿por qué no? Dime, queso. ¡Ja! ¡Qué bien sales en las fotos! Deberías hacerte modelo. Claro. ¿Y luego qué tenemos que hacer con él? Ahora tenemos que tomar sus huellas dactilares. ¿Y para qué se necesitan estas huellas? Para poder encontrar luego al ladrón. ¡Wow! ¡Qué chulo! Entonces, si el ladrón deja en algún lugar sus huellas, luego podremos identificarlas. Venga, es hora de ir a tu celda. A ver, ¿quién quiere entrar? Este es Paul y nuestro nuevo encarcelado. Abrimos. Venga, más rápido, andas como una niña. Uy, qué proceso tan interesante. Nunca lo he visto. Venga, aquí está tu nueva casa. Yo saldré de aquí. Aquí hasta tienen un aparcamiento para los helicópteros. Uf, en esta cárcel hay tantas cosas. Muy buenas luces. Aquí también hay una. También las cámaras por todos lados. Ningún ladrón podrá escapar de aquí. Eso sí, las mejores tecnologías. Cierro la puerta. Perdón, pero parece que se ha cerrado solamente una mitad. Pedro, ¿qué está pasando ahí? Mira bien, por favor. No sé, debería haberse cerrado. No podemos esperar hasta que llegue el especialista. Necesitamos arreglar estas puertas urgentemente. Parece que podré salir antes de que lo pensaba. Parece que necesito volver a mi trabajo principal. A ver, el óleo. No, tiene que funcionar perfectamente. Master Pum Pum, si la parte física está bien, a lo mejor está pasando algo con la parte técnica. Vamos a ver aquí.
Jet, revisa la puerta ahora. Ah, vale, ahora mismo. A ver. No, Master Pum Pum, todavía no cierran. Parece que la señal no llegaba. No me ha dado tiempo a romper la cerradura. Ja, lo estás haciendo en vano. De esta cárcel nadie ha escapado. Y además tenemos tus huellas dactilares. Ja. Hemos podido con esta. Pero así nuestra excursión ha salido mucho más interesante. Muchas gracias por la excursión. Yo ya necesito volver a patrullar las calles. Yo también ya tengo que regresar al trabajo. Nos vemos en los próximos vídeos. Adiós. No olvides de poner un like.